Maria, su tutti pronti, pi fina mi scantu. Quali pronti? Sì, tutti pronti. Boh, sono sempre. Alla Panda iddi però. Francesco sta bene, eh? Ah, beh, ma sta bene, eh?